Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Beben. Thiaŋ ti rɔ piny kä math. Viva! Dɔŋ cä bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Thaban. Ɛn war rɔɔdɛ jɛ ni tɔ̱ɔ̱yɛ, malɛ, mal mi gɔaa. Ci min ŋäc yɛn ɛ bä ta̱a̱ juey mi tɔt. But ɛn cɛ telephone cɛ jɛ ca yɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö wa tɛk kɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Ɛn pay telephone gäk bä kɛ na kä Jubɛ. Dɔŋ ram mi dee mi ruac nan ca lat dee tuaŋ mi dee confirm. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ puc min ci tuɔɔk kä Jubɛ. Palä tin kɔ̱kiɛn, but bä ruac kɛ kɛl kä ruaadɛ min cäŋ ɛ. Ɛ ɣöö ci dee Uganda, kɛ ruac dɔ̱ŋ ca latdɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar wä run mɔ cä ŋäcä, ruac in gɔaa ca latdɛ Dɛn Tuaŋ ni ɛn guädɛ. But what I can confirm ɛ ɣöö ram ɛ ci nɛy pay ruac, cɛ ŋäc jiö dee Uganda cɛ wä thok rɛɛk. Cɛ wä thok rɛɛk kal Riek Machar. A ɣöö cɛ nɛy tin kɔn in gaŋ kɛ Riek Machar, in tin gaŋ kɛ ŋa̱t in ka Riek Machar. Cɛ kɛ jiök ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ bia jiɛn. Ɛn i̱ jɛn Tiger yɛn a pic. Kɛ ɣöö ya jɛn Tiger. But cikɛ lo̱k ruac ca lat Dɛn Tuaŋ true. Ram a pay nɛ ruac ni ɛn tämɛ. Ɛn gua̱a̱n an ɛn te Dɛŋ ruac ta̱a̱ li̱ŋ ɛn, but min ci Dɛŋ thuɔ̱k cɛ telephone cä yɔt. So ram a cɛ confirm a ɣöö ɛn tämɛ ɛn dee Uganda cɛ wä thok rɛy ka Riek Machar. A ɣöö nɛnɛ gal i̱ bia jiɛn, ba bikɛ take over. Lakin ci Tiger ɛn te thok rɛy ka Riek Machar cɛ lo̱k. Then cikɛ jiɛn. Min kualɛ go̱o̱r ɣöö bä confirm. Cikɛ jiɛn, ci kɛn ɛ lar ɣöö, okay, mi cia lo̱k ɣöö bia jiɛn, cikɛ jiɛn ɛn dee Uganda. Ɣän min kula question ɛn tämɛ, ma cikɛ jiɛn ɔ, we don't know ɣöö bikɛ luny jɔw kiɛ cikɛ bi luny jɔw. Okay. Nɛmɛ jɛn ruac nan cä confirm. Kä ɣöö ram ɔ cɛ lar ɣöö yes, min ci Tiger min cɛ lo̱k, a ɣöö cikɛ bi jiɛn, then cɛ ɣöö cikɛ bi jiɛn, then cikɛ jiɛn dee Uganda. Completely cikɛ jiɛn. But now, the question ɣöö ma ci kulɛ nyan ɔ, ma ci nɛy ti lo̱k ɛ, a ɣöö kɛ nɛy ti bi luny jɔw kiɛ nɛy ti ci bi luny jɔw, this is what we don't know. Ɣän min kualɛ go̱r ɣöö bia lar nɛ kɔn puc kä Jubɛ. Tämɛ cä ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath bä ti gak kɛnɛ. Ciɛ jɛn. A ɣöö min nɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ram mi ken nyin ŋäc, thaban dɔ̱ŋ bɛ wee ciɛ thuɔ̱k. But we can confirm a ɣöö now what we don't know, a ɣöö dee Uganda ma ca kɛ jiö jiɛn ɛ kɛ ɣöö ruacdiɛn, ruac tekɛ wur jiääk ɛnan. We don't know, tämɛ dɔ̱ŋ ba wä inform a ɣöö cikɛ dee wee wäkɛ dhɔr Riek Machar kä cɛ cikɛ lo̱k. I mean, kä ci nɛy